Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Pada kesempatan kali ini, saya akan menjelaskan tentang syurutul intifa bil Quran, yaitu syarat mengambil manfaat dari Al-Quran. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menurunkan Al-Quran sebagai petunjuk hidup bagi umat manusia. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada Nabi Muhammad SAW, keluarga, sahabat, dan kita semua selaku umatnya. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Quran ini adalah kitab yang sangat mulia. Kita membacanya, menghafalnya, bahkan memuliakannya dengan indah. Namun pertanyaannya, apakah Al-Quran sudah benar-benar memberi pengaruh dalam hidup kita? Nah, apakah ia sudah mengubah sikap, akhlak, dan cara kita mengambil keputusan? Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surat Al-Baqarah, yang artinya kitab Al-Quran ini tidak ada keraguan di dalamnya, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Nah, dalam ayat ini menjelaskan bahwa tidak semua orang otomatis mendapat petunjuk dari Al-Quran, tetapi hanya mereka yang memenuhi syarat tertentu. Inilah yang disebut syurutul intifa bil Quran, yaitu syarat agar kita benar-benar bisa mengambil manfaat dari Al-Quran. Hadirin sekalian, syarat pertama adalah beriman dan meyakini kebenaran Al-Quran sepenuh hati. Jika seseorang masih ragu terhadap hukum dan ajaran Al-Quran, maka sulit baginya mendapat petunjuk. Orang yang yakin akan berkata, saya taat meski belum sepenuhnya paham hikmahnya. Nah, syarat yang kedua adalah membaca Al-Quran dengan khusyuk dan tadabbur. Nah, Al-Quran itu sendiri bukan sekedar hanya untuk dilafalkan, tetapi untuk direnungkan. Ketika kita membaca ayat tentang surga, hati kita berharap. Ketika membaca ayat tentang dosa dan neraka, hati kita itu takut dan ingin bertobat. Allah berfirman, apakah mereka tidak mentadaburi Al-Quran? Ataukah hati mereka telah terkunci? Ada juga syarat yang ketiga, yaitu membersihkan hati dari dosa dan kesombongan. Hati yang dipenuhi dengan iri, dengki, dan maksiat sulit menerima cahaya dari Al-Quran. Maka perbanyaklah istighfar, jaga niat, dan rendahkan hati di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syarat berikutnya yang sering kita lupakan yaitu adalah mengamalkan isi Al-Qurannya tersebut. Nah, Al-Quran itu tidak cukup dibaca dan dipahami, tetapi harus diwujudkan dalam perbuatan. Karena Rasulullah SAW bersabda bahwa Al-Quran itu bisa menjadi pembela kita, atau justru menjadi saksi yang memberatkan kita di akhirat. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, selain itu, penting bagi kita belajar Al-Quran dari guru yang benar, yang bersumber pada Al-Quran dan Sunnah, agar kita tidak salah tafsir. Jangan pernah merasa paling benar hanya karena membaca terjemahan atau potongan ayat. Dan jangan lupa berdoa kepada Allah agar diberi pemahaman. Karena sehebat apapun usaha kita, tanpa hidayah dari Allah, Al-Quran tidak akan menyentuh hati kita. Rasulullah SAW berdoa, ya Allah, jadikanlah Al-Quran sebagai penyejuk hatiku dan penghapus kesedihanku. Hadirin sekalian, dalam kehidupan sehari-hari, mari kita hidupkan Al-Quran dengan cara membacanya dengan hati yang ikhlas, menjaganya dengan adab, mengamalkannya dalam akhlak dan keputusan hidup, serta menjadikannya pedoman saat senang maupun susah. Jika kita marah, ingat ayat tentang menahan amarah. Jika kita sedih, bacalah ayat-ayat penguat iman. Jika kita bingung, kembalilah kepada Al-Quran. Dan Al-Quran itu tidak akan berubah, tetapi kitalah yang harus mempersiapkan diri agar pantas menerima cahayanya.